freestyle star. Oh yeah. Wayungapalita. Thina siyazita. Serebka. Asinexesha now. Ungaqeki. Ngobeni nifika late. Attend mnandi yofuna nje plate. Napanditya ndiyawina ndibethi flate. Chikeleni kapho kwebhasi mnandi yokhawula ipenti. Ithatha take away ndiyamnika akafuni noyitya akafuni noyitya akafuni noyitya lo mntana uyoyika akafuni noyitya Yo, kemna kenfika pha emini. fike emini ta Seqinile sentsha umcimbi. Uyayazi ngetayi mna ndiswitshile and futhi ndiyotya andizitsali endindwelithandayo ligwinya mna noliva andikwazi ke noziva ndiphele ngandiyathithi andithi gwinya noliva noliva magwinya noliva yazo asangafuna oliva yeah uthi yena ufuna ibheka bra ayibo sayithini ta ayisuka yamthatha namfika madi Daddy download your apps afumane ibheka for free oh yes akafuni noyiva akafuni noyiva akafuni noyiva ndithenza ithathaphi imali akafuni noyiva download the app download the app ndakanda kuba usamenta yani mkhumbula ndihamba mani siyotya yeah andiyazi mani braba semfasiyaphi kanti siya kusisinomse siyogigwinya noliva amagwinya noliva amagwinya noliva amagwinya noliva yawuthanda amagwinya noliva wena hello jika amagwinya noliva uthi lo mntana yena uthanda ibaba ne-out ayibo nika amagwinya nomntana uthi sis out ayandala ndithi amagwinya wena uthi yena ufuna i-outa ndithi itya langa amagwinya wena mandithatha ila mntana akafuni noyiva akafuni noyiva akafuni noyiva dasbu akafuni noyiva hey asokolisa futhi la mntu yabona sasecala usala yamxelela mntasekhaya into esinayo yile namagwinya noliva unoyitya uye kusipita elo mntana uthi ndiyavimba thatha amagwinya noliva ndiwatya ndedwa yeyita yeah kaloku yena uyazincida suka man ndithi baby girl yazincisa yasinikita nandenoyitya bendinoyitya yena noliva amagwinya noliva amagwinya noliva yazika mama lives over happy mama gwinya ndeza happy sometimes my gwinya ndeza happy amagwinya noliva noliva amagwinya noliva amagwinya noliva noliva amagwinya noliva uthi yena uthanda ukuthwa yena out akipapa ne-out ayibo akipapa ne-out ayisuka uthi lo mntana akaqalanga u-out ayibo fike kweli bobos sefikile kweli bobos ayisuka uzawutya amagwinya noliva noliva amagwinya noliva 50-50 depending amagwinya noliva noliva amagwinya noliva 50-50 yamiyeza amagwinya noliva abantu abaninzi bayakhangela yabo bathe manje siyakhangela fondini siyasearcha ko YouTube ko TikTok ko Instagram awufumaneki ko Facebook uyava because sisearcha phanjile sisearcha Phungane sisearcha Radebe sifumana abanye abantu ungubani fondini okay ke bethuna umuntu ofuna ulandela uMandisi Machaya uTakabhilingwazi fondini isithando sika Marelisa fondini usifumana phake kwiligama eli1 alikho linye igama lam Mandisi Machaya ku YouTube uMandisi Machaya ku Facebook uMandisi Machaya ku TikTok
TikTok, uMandisi Machaya ku-Insta. Uyandifumana phaa fondini xa usithi wena ufuna ulandela i-content yakhe straight. Ewe uPhanjile ndimu, uBhungane ndimu, uRhatebe ndimu, but ke ngoku benze baba baninzi aba bantu because bayazicreate ezi accounts. But xa ufuna mna nyani your real boy, the real deal, yandiva incasa fondini uyifumana phaa ke kuMandisi Machaya kuzo zonke social platforms. Thank you.